Bueno, mis amigos y suscriptores, vamos a hacer un video sobre el mantenimiento de estas lavadoras Smart, lo que está ocurriendo. Acá pues la tienen un poco a la intemperie. Intemperie quiere decir de que llueve y se humedece todo esto. O sea, está en el patio donde se humedece. Y tiene la salida del agua y eso, pero se humedece mucho. Entonces, este sitio no es ideal para la lavadora porque hay mucha humedad. El peor enemigo de la lavadora es la humedad. Entonces, aquí le vamos a quitar la tapa esta y le vamos a hacer un mantenimiento. Porque mire, vamos a poner aquí un poco la luz. En este lado, mire cómo se ve. Se ve oxidado. Y eso es el jabón. Es una Smart. No tiene ni 3 años. Pero se está oxidando demasiado. Entonces vamos a hacerle otra revisión así. Miramos cómo se está oxidando, mire. Eso es debido al jabón, al detergente en polvo. ¿Sí ve cómo se está oxidando, mire? Entonces, ustedes ven la lavadora con un óxido poquito así. Se está oxidando un poquito. No está. Necesito que me le revise que se está oxidando acá un poquito. Tiene un oxidadito. Acá miramos, se ve todo normal. Pero mire cómo está esto. Ya perdiendo. Se ve ya opaco. El plástico se está deteriorando por la humedad. Entonces, este óxido que usted ve aquí chiquito es la punta del iceberg. O sea, solamente es la punta del hielo que está sumergido. El resto está sumergido debajo del agua. Mire, mire cómo está. Entonces, vamos a proceder a desensamblar. Acá trae no sé si estos tienen un plástico. Esto se debe utilizar donde haya donde no haya humedad, pero donde en estos climas fríos sí, es mejor quitarlo. Entonces, esta lavadora es digital. La bomba ya es una bomba digital, vea. Esta bomba no es una bomba de 110, esto es digital. Lo controla la tarjeta, esto es Brule o BLC. Y el motor drive también es BLC, mire que trabaja con 15 voltios. Mire, dice DC 15 voltios. Bueno, 13.5 voltios. O sea que esto ya no es, aquí ya trae voltaje DC. Y ya viene plana la correa. Se está oxidando acá, mire. Mire, todo esto es señal de que la humedad está oxidando. ¿Sí? Entonces, se está deteriorando muy feo la lavadora. Te vamos a tratar de quitar un poco la tapa y ya les sigo con el video. Bueno, entonces continuamos. Observamos el óxido que tiene. Sí, acá. Mire. Entonces también le vamos a hacer ajuste al motor que está muy templado. Este motor está muy templado, entonces lo vamos a bajar. Bueno, entonces esta correa viene demasiado templada y daña la transmisión acá. Entonces lo que yo hago es con la lima, yo este video lo hago así para que si acaso lo ven en otro país o algo, sepan qué hay que hacer. Te va a tomar una captura aquí.
Ahí le voy a tomar una imagen para colocarlo. Entonces yo con la lima le limo un poco más hacia acá para que él me quede un poco más holgado. Aquí se le quita 0.5 milímetros. Aquí este orificio que es ovalado, este es redondo, ¿sí lo ve? Y este es el ovalado de ajustar, pero tiene muy poquita holgura. Entonces yo no lo voy a correr todo hasta acá, sino solamente un pedacito acá. Entonces así es que va a quedar. Se le hace ese ajuste para que no dañe la transmisión, para que no quede tan templado. Cuando yo le como ahí, entonces él sube un poquito, él corre acá. Él corre un poco. Entonces ese es el ajuste que se le hace en el mantenimiento. Y también mire cómo está esto. Está todo reseco. Entonces lo que vamos a hacer es lubricar toda esta parte. Aquí se puede lubricar porque esto es por fricción. Y acá y lo mismo este otro, pero ¿qué hacemos? Pues la corremos un poco, la corremos para que salga. Entonces vamos, como tengo una sola mano, voy a, bueno, vamos a pintar. Ya ahí lubricamos los 4. Vamos a pintar, vamos, y ahora continúo con el video. Entonces estamos lijando para que quede más holgado. Listo. Entonces ahí vamos a continuar. Bueno, vamos a continuar. Entonces ya se le echó anticorrosivo. Este anticorrosivo es especial para el óxido. Hay que aplicarlo pero en seco y diluido con un poco de thinner para que se adhiera. Entonces observamos que queda miren cómo queda bien. Sí, bueno, entonces vamos a dejar el video hasta aquí.